Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Ada orang tak mulai ibadata di minggu manugoton.
martang yang naho mahita di bagasan rohatabe. Martang yang mahita. Amin. Sapuji matuata marende sian buka ende nomor onom mamukasian ayat sada saat roh di ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohor goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohor goar ni tondi perbadia,
na tumo palangi do tanoon. Amen. Di horhon hapor suhon nami nasatokin, jalanane angido hasangapon na sumurung. Na lumobi hamuliaw na saling liling na tuhami, hami akan na so tumailihon, akan na tarida, akan na tumailihon, akan na so tarida. Ay na martiki do anggo akan na tarida, alay na saling liling na do, akan na so tarida. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami dan di banua genjang. Upangi dohami tuho say leohon maton dimna badia itu bagasan rohanami. Say payan di bagasan hami asini roham dohot hati goran. Na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasa ni pangunjunan. Pargogoy mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam marlas ni roha hami midadenggan ni pahambayanmu di hami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik dihita di minggu 16 dung Trinitatis imasian Heber 10 ayat 35. Orpe unang mabalokon hamu hiras ni rohamuna ay balgado upani sahlinay. Orpe unang mabalokon hamu hiras ni rohamuna ay balgado upani. Rap mangido gogo mahita sian Tuhan di bata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogui mahami, mangulaon no hombar tu batikmi. Amin. Kami
tatopoti madosa tanagodang di jolon itu hatta martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banu ginjang. Para si rohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodo sador pangalisyon nami na godangi di jolom. Tatap hami marhiti asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokom ni ahalongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amin. Baga-baga taringo tu hasisaan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangoli tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Asa ngapon mandi debata na digencang. Amin. Epistel dihita di minggu manugeton imasian sada Timotius onom mamukasian ayat 10 sada ro di ayat 10 onom marsikap soring mahita manjaha jala di ayat 10 onom rap mahita non manjaha alai anggoho alakni debata mapur smasiani pareahi mahati goron
hadolaton, haporseaon, holong ni roha, habengeton, dohot lambo ni roha. Haburjuhon ma paraloan, haporseaon na negani, takuk ma hanguluan saleleng-elengna, ay tusido hol jo, jala di parkopot ho do pandangon na, dengan di jolon torop si tindang. Hupatik maho di joloni di bata, na panguluhon saluhut, dohot di joloni Kristus Yesus, nama katidakon na denggan di joloni Pontius Latus. Radoti mapatiki, soman handang, sohasahan, paima kalida Tuhan ka Yesus. Ay di hajujupang nitikina patarma ibana, bayanon ninna ma martuai, pargogo sasadasa, raja ni akar raja, Tuhan ni akar Tuhan. Rabhita, sasadasa dona sa olo mate, si ingani hati uron naso tartopot, naso dung di ida jolma ibana, jaladang tarbering hasangapon dot hagogon ma di ibana, ro di saleling nililing na. Amen. Ima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau pepsa. Amen. Hatidakon mahaporseaw tay, songon na hinatidakon ni dongatta sa haporseaon di sandok portibion, rap mahitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sa atu dosan, na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon da mirnid, di pangman ni Silatus, na matetar pajal lo ibana di haupinar silang, na tuat tubanua toru ding ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon. Na mana itu surgo, lahundul tu siamon di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa mamula sogo tu tanoon, manguhumi alak na mangulu dot na mate. Au porsea di tondi Porbadia,
Jala dong sada hurian abadia. Huria tapani halak Kristen akan abadia. Do dia sesani dosa. Do dia taina mandok. Mula mangulu sogo daging ni halak nong mate. Doh dia nguluan nasorat sudah. Amin. Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 5 Oktober 2025. Partangyangan Week Rabu 8 Oktober 2025 masuk pukul 10 siawib di Week Penggilingan di Bagasni keluarga Monggur Siahaan Situa Rusmawati Boru Manurung. Alamat Taman Modern Jalan Sakura C Sada nomor Sia Cakung Jakarta Timur. Wip Gangkana di Bagasni keluarga Pantun Silitonga Rosita Boru Situmorang, Jalan Rawamangun Muka Selatan Gangkana, nomor 10 pitu, RT 08, RW 15, Pisangan Timur, Inganan Partangyangan, di Ruang Timotius, HKBP Rawamangun. Wik Rawasari, Cempaka Putih, di Bagasni keluarga Situa Mangara Manurung, Dumora Boru Siregar, Jalan Cempaka Putih Barat 20 nomor 6, Cempaka Putih, Jakarta Pusat. Kamis Sia Oktober 2025 masuk pukul 10 siawib di Wik Gangpung Ambon di Bagasni keluarga Marisi Panjaitan, Respa Boru Pardede, Jalan Serut 12, RT 06, RW 04, Kampung Ambon, Kelurahan Kayu Putih, Jakarta Timur. Wik balap sepeda di Bagasni keluarga Rolin Sihombing, Jenny Boru Tarigan, Jalan Kayu Jati 5, RT 4, RW 5, nomor 4A, balap sepeda, Jakarta Timur. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion 5 Oktober 2025, di Parmingguon pukul 10 WIB, di Patupa Huriatado Padidion Tuposo-poso, Torop Nidak Danak nama Jalo Padidion Nabadia 2 halak, Sada Bawah, Sada Boru. Drama musikal dalam rangka sosialisasi kegiatan Misi Pegabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Hobartusi Surat Sian Kepala Departemen Marturia HKBP Patupaun ma kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi sending di daerah pedalaman. Jala Huriata HKBP Rawamangun gabe tuan rumah dohot akak kegiatan boima di Jaha di Harotas Titing. Tim Biro Sending Departemen Marturia HKBP tinggal di Bagasni Ruasta na olo majabui jala mendaftar ma tusitua Rosida Boru Siregar dohot Irawati Boru Tambunan. Tabuan ma di Tangyangta jala data dukung ma kegiatan pelayanan misi pekabaran Biro Sending Departemen Marturia HKBP on bahen sangap di Goarni Tuhatta. Bulan Diakonia. Bulan September 5 bulan Diakonia HKBP Rawamangun
Hobartu program dohot anggaran tahun 2025 patupado papungu pelean khusus marhite amplop diakonia di sude minggu di bulan September dohot minggu parjolo bulan Oktober 2025. Aka program dohot anggaran Dewan Diakoni HKBP Rawamangun ima seksi diakoni sosial, seksi kesehatan, seksi pendidikan, dohok seksi kemasyarakatan. Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 6 Oktober 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupado Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di Gereja HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading Jakarta Utara. Sude Padita Diakones Bibelfro dohot ina sarpat asamat dohoti konveni. Bulan Musik HKBP Rawamangun 2025. Seksi Musik Dewan Marturia Patupa Bulan Musik HKBP Rawamangun 2025 marhite patubegehon musikalitas sian piga-piga negara songon natar surat di harotas titing. Informasi Boima menghubungi Gita Pangaribuan Rap Mahita memuji Tuhata jala dohot berpartisipasi di bulan musik pasangap goarni Tuhata. Kunjungan remaja Minggu 12 Oktober 2025 naing patupau ni huriatado kunjungan remaja tu HKBP Sudirman Jakarta niuluhoni Pendeta Joni Rumah Horbo STH madohoti ibadah minggu umum pukul 8.30 WIB jala di Patupado penampilan tortor dohot patu begehon pujian marhitekor sipul parmingguon di Patupado sesi ramatama dohot peserta 50 halap. Kegiatan kesehatan pelayan sekolah minggu tahun 2025. Guru sekolah minggu, seksi sekolah minggu, dohok pendamping praremaja, patupa acara kesehatan pelayanan sekolah minggu tahun 2025, nanaing di Patupa tanggal 10 sada dohok 12 Oktober 2025, Inganan Anyer Banten, dohot peserta hurang lobi 40 halak. Minggu 12 Oktober 2025, permingguan sekolah minggu dohot praremaja hot domardalan songon nasomal alaidang adong kelas. Ibadah sinantam sada mula atta pukul 7.30, ibadah sinantam 2 mula atta pukul sia, jala praremaja mula atta pukul 7.30. Pemusik sekolah minggu atau pemain keyboard. Sekolah minggu HKBP Rawamangun manogihon ruas ni huriata HKBP Rawamangun naolo gabe pelayan musik di parmingguan sekolah minggu dohot syarat boi dijaha di harotas titing pendaftaran dohot informasi boi ma menghubungi Jessica Boru Tambunan dohot Nela Boru Tarihoran. Pelatihan dirihan atau konduktor kor. Hobartu peningkatan pakobasion paduan suara WIB, dohot kategorial, seksi musik dohot, seksi pendidikan, patupa pelatihan dirihan, dohot vokal. Kegiatan di Patupa 5 hari pertemuan, jala mula atama tanggal 10 Oktober 2025 di Gedung Sinantam. Dohot persyaratan boima dijaha di harotas titing. Pendaftaran pinomat Kamis 16 Oktober 2025. Jala boima menghubungi Mas Tarima Boru Hutajulu dohot Yulisia Boru Siahaan. Ruas Namoding. Nadiari Jumat 3 Oktober 2025 nunga jumolo moding sahalak ama situa Washington mangiring butar-butar umur 80 tahun. Hinabaluhoni inata Pasadena Melina Boru Tapu Bolon. Alamat
Jalan Bandeng, Taman nomor 10 Pitu, RT 12 RW 05 Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tolu. Tuudean Sadarion, 5 Oktober 2025 di TPU Menteng Pulo, Jakarta. Tuhatama mangalehon gugu dohok pangapulion di keluarga nati ninggal honna. Tabahan namar sahid. Sada Herlina Boruhu Tagalung, Wik Kampung Pertanian, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan, ruang 424. 2. Donald Panjaitan, Wik Jatinegara Kaum, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Pilihan dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting, naung pinaradeni huriatta. Di pasu-pasu debatama aka barita masa, dohot ulaun aka sipatu paota, bahen sangap di goarna. Songonima titing di huriatta Minggu Sadarion.
Kami di debatan nasumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata amo kamanami do tinanami do taka naposo bulung ni urian itu hata ni Tuhata di mingkuta sadarion di mana tarsurat sian buku ni panurilang Habakuk bidusada memuka sian ayat 12 1 ayat 17 sono mahatana takasma tapayutihut tangiang ni panurirangi dahodo ale Jehovah debataku sian narobi dope nasun badia diau daktagamon mate hami luasommu ale Jehovah bahen uhum do ibana ubahen dipatidako jala bahen pajoraan do ibana ubahen ojak ibana di baiko ale dolok batu pita situtu do matam ubahe sotar paidaida ho naroa jala dangtar baheko marsobbu mida pangarupaon wasa matung paidommu pamumbusi tung sip ho molo di bodut hala parjahat natumigor sian ibana jala tudoson akadeke laut jolmai di baiko tudoson gulo-gulo tahe naso maraja tung saluhut dos disitak nasida tugijang marhite-hite hail jala dipapungu di bagasan jalana jala diojat tu bagasan hadak kadangna alani marlas niroha ibana jala marulopolop dibaheni ubahen mameli ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadak kadangna ai binahen ni ido napu partalianna jal talmis si panganonna alai dung songoni tung parumaronna ma jalana jala datanna mamunui akabang soparbegu somar pasadian ido yanggo sahatna ujama muse di bahasa Indonesia buima ditampilkan multimedia di manakah keadilan Tuhan? Bukankah engkau ya Tuhan dari dahulu Allahku yang maha kudus tidak akan mati kami. Ya Tuhan, telah kau tetapkan dia untuk menghukumkan. Ya gunung batu, telah kau tentukan dia untuk menyiksa. Matamu terlalu suci untuk melihat kejahatan, dan engkau tidak dapat memandang kelaliman. Mengapa engkau memandangi orang-orang yang berbuat khianat itu, dan engkau berdiam diri apabila orang fasik menelan orang yang lebih benar dari dia? Engkau menjadikan manusia itu seperti ikan di laut, seperti binatang-binatang melata yang tidak ada pemerintahnya. Semuanya mereka ditariknya ke atas dengan kail, ditangkap dengan pukatnya dan dikumpulkan dengan payangnya. Itulah sebabnya ia bersukaria dan bersorak-sorai. Itulah sebabnya dipersembahkannya korban untuk pukatnya dan dibakarnya korban untuk payangnya. Sebab oleh karena alat-alat itu pendapatannya mewah dan rezekinya berlimpah-limpah. Sebab itulah ia selalu mengudus pedangnya dan membunuh bangsa-bangsa dengan tidak kenal belas kasihan. Demikian firman Tuhan ima anggo sahatna. Berian Tuhata hamu akamang dotinang adong sada buku namar judul naik manang malam na sinuraton ni sahalak panurat Elia Wisal na mamaritahon pardalanan ninggoluna dohot amata manang suamina di kamp konsentrasi na pinukan ni soldadu Nazi Jerman. Saliling di bagasan kamp konsentrasi na pinukan ni Nazi Jerman di TKI di paiday-day mana do dia melihat hal-hal yang sangat menyakitkan
ketika dalam konsentrasi camp itu dia. Bagaimana orang-orang begitu tersiksa dan menderita, mulai dari anak-anak sampai kepada lansia. Bahkan di daibana do songo dia marmatean aka jolmai bahkan songoni di patupa pembakaran jenazah. Bahkan di sadatiki orang-orang pasukan atau tentara Jerman Nazi mempertontonkan seorang anak mati di gantung. Mempertontonkan suasana yang sangat tidak enak untuk dilihat. Bahkan ternyata suasana mana penderitaan, siksaan yang dilakukan oleh orang-orang Nazi Jerman pada saat itu di TKI merpakorhodo, berdampak, berpengaruh kepada suasana di Parngoluan di Jolma. Ada orang yang akhirnya mengalami depresi dan stres begitu yang sangat menyakitkan. Tak terpaidai datang suasana ini. Karena dilihatnya di bereng songon di penyiksaan ini. Bahkan ada yang akhirnya iman percayanya terganggu. Iman percayanya terganggu, bahkan memberikan sebuah statement mengatakan dangadong debata. Kenapa? Kalau Allah itu ada, kenapa membiarkan suasana ini bisa terjadi? Di narohana songoni. Di bereng ibana doa karena masai sudah, tapi mana Allah yang akan melakukan sesuatu yang hal yang bisa menolong, mengubah, memperbaiki. Allah dang Jepang, dang diboy di idai bana songoni nama saya. Hidup baik di mana? Di manakah Tuhan? Adakah Tuhan ada di sini? Gabe songo sada sikap protes di mana? Nadoho do debata tergantung dalam seperti anak yang dihukum gantung itu, sehingga Allah tidak melakukan sesuatu hal, membiarkan ini semua terjadi. Allah memang salah satu niat nih Adolf Hitler adalah genosida. Mau kamang do tinang mungkin ditiki dada holaman dokon adong do debata manang di do nasida do. Apakah Allah telah purna bakti? Nga sudah gogo ibana nina. Ubahidang adong pangurupyon na. Tapi ako mamali dokon nga purna bakti nina debata ahbe. Molo tadoko jabar tabe di portivyon. Amo kamang do tinang ima sebuah buku yang menuliskan dampak daripada kondisi yang menyakitkan itu. Di manakah Allah nina? Olodo hita musai mungkin mengalami kondisi-kondisi yang pergumulan ningolu, boido tubuh pikirata ai di dia doho Tuhan. Pasa paluasomu masa songonon dia do pakku. Basa paluasomu masa kana masa di portivyon. Apalagi mau taida ditiki hamaolon na parpudiodo songona bui hita umusor saotik akasiuton Yesus Kristus ditiki pajongjong aka bagas coro manang unang majo pajongjong bagas coro olan naing beribadah pen nono ngodo hita na bui heran umusor bui merasakan kenyamanan saotik ale ditiki adong do halak mandoko di dia do Tuhan pasobom do hami songonon. Alai memang amang do tinang molotadokon memang naung masohok do debata na pasti haporsiot taman dokon dang. Allah tetap ada dan Allah tetap bekerja. Songonido ya hujang hasada cerita anak di sebuah kisah anak sekolah minggu, cerita ni guru sekolah minggu. Namar cerita taringo tu diki mangajar nasida anak-anak semuanya. Nena, mari tuliskan apa yang kamu bisa tuliskan tentang siapa itu Tuhan, Nina. Adong nama bain Tuhan itu seperti superhero, Nina. Adong mabain menggambarkan Tuhan itu seperti papaku, Nina. Adong mabain Tuhan itu seperti mamaku, Nina. Ale adong masih ada dana manuraton si suraton na. Iba ini mana surat nai songonon. Tuhan judulnya
Tuhan tidak pernah menonton TV Nina dan mendengar radio Nina songoni. Dah adong tikini Tuhani mabya manoto TV dohot manangihon radio Nina. Dia selalu mendengar doa dari anak-anak yang sedang menangis. Dia sedang membantu orang lain di sana. Dia sedang mengingatkan orang di sana dengan bahasa anak-anak nih Banetong. Dia mendengarkan doaku, dia mendengarkan doa bapakku, dia mendengarkan doa mamaku, dia mendengarkan doa opungku. Ini mana masongoni? Dia tidak ada waktu untuk nonton TV dan mendengar radio. Dia hanya mendengar dan melakukan dan mewujudkan Nina. Namar lapatan adong do di bata. Namar lapatan mangula do di bata di bagasan pernguluat di Portibion. Dakya masoho tibana. Alai malu tadoko nakin detiki masa sebuah pergumulan hidup. Na masa di bagasan pernguluat tak boido hita mungkin songon kondisi ni halak na manuraton suasana di camp pengungsian konsentrasi di zaman ni Perang Dunia Pertama oleh Nazi Jerman pada tiki. Amo kamang dotinang sonido nataida di bagasa turpukton. Habakuk di dalam doanya melakukan sebuah protes terhadap Tuhan. Habakuk dalam tulisan non ibana memprotes debata, bahkan herana adong muruk ni rohani mana marnida debata. Alata kasdo di hati dako si Habakuk dia bangso Juda do bangso Israel ima bangso na pinili ni debata do nasida bangso na pinarmudu-mudu ni debata bangso na dilehot debata tu nasida nasa pernguluan bahkan di padaton dia janjikan hal-hal yang bermanfaat bagi umat Allah atau bangsa Israel. Bangsa Juda alai di bagasa turpukton. Mulai dokon kecewa do, herana kecewa do si Habakuk. Dia merasakan sebuah kekecewaan. Karena dia berkata memikirkan kenapa Allah yang berkuasa atas umatnya dan seluruh bangsa di dunia ini alai di idaibana do sangat Allah seperti tidak bekerja. Bahkan Allah sepertinya melakukan pembiaran kepada sebuah penderitaan umat Israel. Bahkan sepertinya sengaja melakukan suatu hal yang sangat menyakitkan. Allah memang di Ibaibana do bangsa Israeli dijajah manang disakiti oleh bangsa Kasdim. Songoni dipasiasiak nasida, songoni dia dibiarkan menderita, bahkan nasa terjalo rohani si Habakuk, molo memang muruk debata, puasa ikut bangsa na asing, pakai bahenon na laho menghukum atau menghukum itu umat Allah. Kenapa? Masih banyak bangsa Allah atau umat Allah atau orang-orang Allah yang boleh dipakai oleh Allah untuk mengingatkan atau menghukum. Tetapi mengapa dia memakai bangsa Kasdim yang bukan umat Allah, yang dikatakan yang menyembah ilah lain. Alai kopalwason namai. Pertanyaan Habakuk di bagasan nguluna, di bagasan dirina. Mengapa Allah memakai dan mengizinkan bangsa asing untuk menghukum umatnya? Allah ini dipikiri mana? Apakah bukan ini bertentangan dengan kemahakudusan Allah? Naso boloi mana? Naso olo de bata marsaor. Dohot aka bangso sileban yang bukan kudus. Mengapa itu yang dipakai? Dia protes debata di bagasatik. Aina so margogo do debata be. Aina sodong be di patu debata hawasona manang memang pembiaran na pinatopo di pasopo debata tu nasida. Gabe di gobar hoddo molosongonodo di patu dos tu sahid. Gabe jumorbut obat sian sahid na niobatan na. Moloirokon
lebih but obat, sian sahid lebih tidak nyaman atau lebih menyakitkan obat daripada sakit penyakit yang hinggap atau yang ada yang ada pada tubuh manusia. Lebih menyakitkan obat daripada penyakit itu. Seharusnya obat tidak menyakitkan daripada penyakit tersebut. Pola songoni digobarkan si Habakuk dalam kondisi ini. Sebenarnya apa sih maksud Tuhan? Itu protes di mana di bagasa turpukton hamu kamang dotinang. Ala memang satu hal yang tidak dapat diterima oleh Habakuk adalah bahwa dengan hadirnya bangsa asing menghukum bangsa Israel, maka tidak ada lagi kehormatan dan kewibawaan umat Allah. Dangadong be sahala ni bangso ni debata, bangso na pinilik ni debata. Benar-benar sudah terpuruk posisinya dibuat. Dia izinkan umat atau bangsa lain menjajah atau menyakiti kehidupan mereka. Sama halnya kewibawaan umat Allah itu tidak ada lagi. Kehormatan umat Allah itu tidak ada lagi. Alanima amu kamang dotinang ima gambaran niturpukon nataida. Alai dia mana ida utas yani. Kalaupun Allah mengizinkan hal itu terjadi, bukan berarti kemahakudusan dan kemahatauan Allah mengalami disfungsi, tidak berfungsi lagi. Alai justru dipatudo debatado bahwa kemahakudusannya dan kemahatauannya hasangapun ni debata dan bergantung tu kondisi dan suasana apapun yang ada di sekitarnya. Dan bergantung kepada kondisi umat manusia. Alai justru Allah menunjukkan sikapnya. Tuhalak naso madalaton lomoni rohani debata. Tuhalak na melanggar hukumnya Allah. Dia memiliki kebebasan yang mutlak. Dia memiliki kebebasan yang sangat absolut. Naso bergantung manang tu ICP. Allah bisa memakai alam untuk memberikan hukuman kepada umat manusia. Bahkan Allah bisa juga memakai orang-orang yang bukan umatnya untuk menghukum atau mengingatkan umatnya sendiri. Di sido naikkan nido tamang satu poin dalam nats ini di bagasa turpukton. Ai di batado na marwaso nasa na adong di portibion jaladang gabe moru manang humusor habadionna. Alai lam tarida do habadionna. Alanima, kamu kamang dotinang maulah taida bahwa kemahakudusan Allah, maulah berbicara tentang kemahakudusan manang habadiaun ni debata, bahwa Allah itu sepenuhnya murni, suci, marasing doi bana sian akan asa nadong di portibion. Alai maulah taida bahwa kemahakudusan Allah itu memang Allah dang di halomoni mana halak na mangulau dosa. Dang di halomoni mana halak na mangulahon nasusitong. Labatan na mau nang idota kabadiaun ni debata. Ido sumber standar moral tertinggi ningolo ni jolma di portibion. Jala sadok nasa dosa manang ni dokon na dipatupan ni jolma di portibion ima maralo tu habadiau ni dibata. Maka ketika itu kekudusan Allah sebagai standar yang tertinggi yang sangat kita lihat dalam kehidupan ini, tu sido hita sudena. Ido bahen di pangido de batado bangsonai asa gabe sorminan ni habadiau ni debata. Pola kehidupan kita adalah cerminan kekudusan Allah. Nah, ketika kita tidak hidup dalam kekudusan, maka murka Allah akan datang kepada kita. Alanima kamu kamang dotinang di parnguluat tasiganupari ikota jamot todo nanidok na habadiaun
na binasa ni debata. Bangso ni debatai dipapulik doi sian aka bangso na adong di Portibion agar mereka menjadi cerminan kekudusan Allah. Tetapi umat itu tetap melanggar kekudusan Allah. Maka Allah yang berkuasa di Portibion, yang tidak bergantung kepada apapun, dia mengizinkan bahkan memakai bangsa asing untuk menghukumnya. Lau paingoton hadausaun nasadiri. Di sini nataida hamu akamang do tinang di Turpuk Ton bahwa habadiaun ni debatai itu adalah standar kehidupan kita. Standar kepada Allah ni dok nak kini sormin kita adalah cerminan daripada kekudusan Allah. Jadi molodang mangulu kita di bagasan habadiaun madabudo kita di bagasan dosa. Hamu akamang do tinang molo taida mo di bagasan paranguluat tanuaing. Saat ini setiap kita selalu ingin menjaga kekudusan. Nangado kita nanaing tartuk-tuk. Nangado kita namar lomoni roha. Gabe monotadokon dan nyasita di ngolutas di Portibion. Sedangkan kita sendiri dalam satu hari kita selalu mengatakan mengakhiri hari kita akan membersihkan diri kita. Karena kita adong doa mandokon saya tidak nyaman kalau saya tidak membersihkan diri untuk istirahat malamnya. Nalapatanna dang lomoro kata sasitongna di bagasan haramunon di golutas ganupari. Ala natarona kini ahado mabaini ala di lehot debatado kita songsorminan. Ni habadionna. Ala ni tajamot tomai hamu akamang dotinang. Namangihut hamu akamang dotinang di bagasan Arisadarion di Patupado ima padidion na badia tudua danak kepada hamu kanatoras ketika amang dan inang membawa anak untuk dibaptis di sini. Prinsipnya mereka masuk dalam kekudusan Allah. Maka mereka harus hidup dalam kekudusan Allah. Karena itu orang tua Allah dihaporsiai hamudo padidion adalah sebagai kekudusan umat Allah yang mereka disucikan oleh Allah melalui darahnya yang kudus Yesus Kristus. Dia menerima Yesus yang tersalib, Yesus yang bangkit. Dia menerima itu, maka dia adalah memiliki kekudusan sebagai umat Allah. Maka anak ini hidup diminta dan dituntut oleh Allah hidup dalam kekudusan umat Allah. Cerminan kekudusan umat Allah ada pada diri mereka. Dan sadarion dua tapatupa pelantikan namar hobas di tonga-tonga ni huriata. Naparjolo panitia Natal tahun 2025. Dohot komisi beasiswa ni hurian itu hata. Dosongon bangsa Israeli dipilih, dijadikan sebagai umatnya. Supaya Allah dikenal dan disembah oleh umat manusia sebagai Allah yang berkuasa, sebagai Allah yang maha kudus, dan sebagai Allah yang maha tahu. Allah ini pakobesyomuna berstandarkan kekudusan Allah. Pakobesyomuna gambaran daripada habadiaun ni debatado. Allah ini diulau kamu ulau muna sebagai panitia Natal, sebagai komisi beasiswa. Allah ingin dimuliakan. Marhiti ulau muna lamar sangap debata. Jala marhiti ulau muna unang adok kita nasobadia. Gabi badia mahita. Taingok mahmu kamang dotinang. Dang nanaing guarta na ikon patar marhiti pakobasyotai. Alay debatado nanaing patar di pakobasyotai. Jala taingok mahmu kamang dotinang. Kalau kita melaksanakannya dengan baik, kalau kita melaksanakannya dengan
keimanan kita, posrohata, pasu-pasu ni Tuhani, jalota do, diaka pakubasyotay. Ikon ramotat tado, manang tarado tido, songon bangso ni debata ditik ini zaman ini Habakuki. Ikut jamotot tado unang gabe lau hita keluar sian koridor ni debata. Tengok ma songo di bagasa turpukton di boto debata do na di rohata. Di boto di rohat debata do hita makubasi tikos do hita makubasi manangdang. Alani borasyani mah hita makubasi yamang do tinang. Sorminan ni habadiao ni debata do hita. Sorminan ni hasangapon ni debatado kita ditiki makubasi. Alani tapatujolo ma na di halomoon ni debata. Tapatujolo ma narikot di debata. Narikot di debata mana tapatujolo. Sebagai panitia Natal tapatujolo ma narikot di debata. Sebagai komisi beasiswa tapatujolo ma narikot di debata. Alani ma amo kamang do tinang marhiti turpukton marsanga matuhata dakya masoho debata mangula-ulauna dakya masoho debata patupa ulauna. Allah tidak pernah purna bakti, dia tetap memakai apa yang ada di sekitarnya, memberikan berkat kepada kita. Alai do mamake na somanade debata laho manguhup kita molo marlauk dosa kita. Alani amo kamang do tinang di habadiau ni debata mahita mangulaun ulauta asa pasu-pasu ni bata Jepang ta di bagasan nguluta do pakobesyota. Amin martanya kita. Mulai hati ma Tuhan hupasaha rohanami to dopamu di pasu-pasu ho dohami Tuhan di hari na pinarbadiamon bongot tami tu bagas jurum na badio Tuhan. Asa marhiti na bongotok kami cupang nami Tuhan abadiomu gabe pos rohanami toktong Tuhan udalani hami dalan nami di hasianganon di bagasan habadiomu do jala diri nami sorminan ini habadiomu do ale Tuhan ale Tuhan debatama nami ajari hami pasauton lomone roham ajari hami Tuhan makarikot ton narikot di holi Tuhan. Asa hodo Tuhan namar sangap diaka pakobesion nami be. Mulai hati mau diwali Tuhan di hari sadarion dibuan akadongan nami do Tuhan yang nakonna majalo padidion na badia nasyako. Gabe masuk manasida yang nakadadanaki tu habadiomu Tuhan. Jala mangulahon habadiomu ma dipangidoho dadanaki. Alani ajari natorasna Tuhan. Dongani laho membimbing anak konai. Asa toktong mangulu di bagasan habadiau mulai Tuhan. Ale Tuhan debatama nami na marhabang sa di Banua Gijang. Waporsi hami do Tuhan. Habadiau mi do Tuhan. Dalam nami majalo pasu-pasu. Alani Tuhan pos rohanami. Urupomu hami pasauton lomone roham. Di hari sadario Tuhan, hubah kami kadongan nami na di bagasa parsahiton. Tuhan, say podo na patupa hamalumo di nasida Tuhan. Papos rohan nasida Tuhan. Mangula doho sahat di bagasa tikyon pamalupo parsahiton nasida. Dang di paluaso nasida. Gabe manau na haji talani sahiti. Alai di taluo kodo sahiti Tuhan. Di leokodo huaso tuaka para medis dohot aka ubat Tuhan laho pamalupon aka dongan nami namar sahiti. Papos rohan nasida mangula doho Tuhan pamalupon para sahiton nasida. Tuhan debatama nami diaka rencana do program nihuriam. Nanai patupaon nihuriam Tuhan diaka tikina nang ro. Sai pasu-pasu Tuhan, sai patulu sesudena. Asa toktong tinggambar dalam Tuhan jala cupang di si habadiomu dia akan nama kobasi dia akan nama ngulahon dia akan nama dohoti ulauni Tuhan marsanga poli Tuhan
gabe lam mabiar kami mangulah dosa Tuhan. Alai Tuhan de bata manami na marhabangsa di bawah gijang. Pos rohanami di holi Tuhan. Paso-paso mo doa ka ruas ni horiamon. Di ngolu nasida sigano pari. Di na mga lului ngolu-ngolu Tuhan. Ay di sido cupang nasida paso-pasom Tuhan. Alani say paso-paso nasida. Di huta, di bagas nasida, di parkarijuan nasida, di akka usaha do boniaga nasida. Paso-paso nasida Tuhan. Jupang madisi akalas ni roka di nasida. Soalnya li Tuhan de bata manami na marhabangsa di bawah gijang. Mulai hati upasaha rohanami diakka di bagasa tikyon. Upasaha tami do Tuhan akka las ni roha di wali Tuhan. Ukap jala toktong paingot tami patupahon akka nadingkan di tonga-tonga ni huriam. Marhiti pikiran, marhiti gogo, doh marhiti sinahmo nami lau pasanga poko. Asa dong pakion ni huriamo Tuhan. Laho pasauton la salomon ni roham. Badia toktong akka pakowesion ni huriamo Tuhan. Mulai hati mau dioleh Tuhan, upasa tay matangyangon. Mangasaon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuhan. Amin. Tapasa mapeliata laos marit di mahita.
Taudutima patupa padidion nabadia alani marede meditasian buku di nomor 146 ayat sada laos jongjong ma natoras nama buan dadanak terdidi di nganan nabi. Martang yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujulom mabuan akad danakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabi anakommu. Pasu-pasu jala pargugoi manasida mangihai hangulua sogot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamu akadongan nama buat dadana sididionon. Tangion hamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tu lihat portivion ninna madok aka sisianna. Odai hamu masa luhut bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goarne debata ama. Dot anak dotot di porbadia. Ajari ma hamu ma nasida mangaraduti saluhut na hotonahon ito hamu. Jala ingot ma. Sai dongano kudo hamu ganupari rasi rasa ro ajal niya siyanganon. Manangisi na porsia doho ni didi dapotan hanguluan. Alai na soporsia hona uhum sugut. Tangion hamu madohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian neima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sugoma rohana. Di dogma. Loasamu ma akad dana kiro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai diak kasih songonido harajau ni debata. Natutudu na hudokot tu hamu. Manangise pe anggo sosongo dadana kibana majalo harajau ni debata nang bongot ibana tusi dungi di haul maka dadana ki dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hamo natoras hati daku kamu jolo hapor siaut tay 1 2 ya. Atong alusiamu mahatana usukunon. Di pangido hamu nuai di dion akad dadanakon tu bagasan na nihna haporsiamuna alusna di pangido rohanami. Behana olo do hamu mamudai anak komunon asa di boto jala di hutun nasida hata nebata alusna nolo do hami.
Naolo do hamu marsurut nasida tu gereja do tu perguruan nihuria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo do hami. Atau tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Alei Joy Immanuel Hasiholan Simajuntan. Jadi di mangotu bagasan luar ni bata ama, do tu bagasan luar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan luar ni torbi perbadia. Amin. Saya di ramote di bata mau di habong mau tu bagasan harajaun di bata, rodi salileng ni lelengna. Amin. Silakan. Ale Givela Felicia Violeta Samosir. Jongjong do pihamun atoras martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasatami akad dana kotuho jala di jakokodo nasida gabi anak kommu marhiti-hiti padidion nabedi asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panian di hanguluan nasaliling nilelengna asima roham doho diakan natoras nindak danakon sai pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dadana kotuho asarap nasida taruli diaka artani harajomu amin udul mahamu nuaing hamu kamang dotinang masuk mehita tu ibadah pelantikan panitia Natal tahun 2025 dohot pelantikan pengurus komisi beasiswa periode 2025-2027 alani marede hita sian buku de nomor 600 sia pulusada 600 sia pulusada ayat 2 600 sia pulusada ayat 2. Dongan sahuria diarion
Patu paut tama pelantikan panitia pesta Natal do pengurus komisi beasiswa. Mardu mutusi tabegi majolo surat haputusan taringo tunasida. Garing 8 garing 11 garing 10 tahun 2025 tentang pengangkatan panitia Natal HKBP Rawamangun tahun 2025. Pendeta Uria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, mengangkat panitia Natal HKBP Rawamangun tahun 2025 sebagaimana terlampir dengan ketentuan. 1. Semua kegiatan panitia Natal sesuai dengan aturan peraturan HKBP tahun 2022 setelah amandemen keempat. 2. Kegiatan yang dilaksanakan terlebih dahulu berkoordinasi dengan pendeta resort. 3. Memberikan pertanggungjawaban pelaksanaan kegiatan kepada pendeta resort selambat-lambatnya minggu ketiga bulan Januari 2026. Biaya Natal sesuai dengan program kerja dan anggaran tahun 2025. 5. Keputusan ini berlaku sejak ditetapkan. Demikian surat keputusan ini dibuat dan bila mana terdapat kesalahan dan kekeliruan akan diadakan perbaikan di kemudian hari. Surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Ditetapkan HKBP Rawamangun Jakarta 5 Oktober 2025. Tertanda tangan Pendeta Resort Pendeta Manapar M. Panjaitan STH MM. Lampiran surat keterangan. Sebelum kami bacakan lampiran untuk pengurus, nanti yang datang ke depan hanya BPH dan koordinator seksi. Anggota kami bacakan semua, kalau ada di tempat bisa berdiri. Penasehat Pendeta Manapar Manahara Panjaitan. 2. Pendeta Benhat Pangaribuan. 3. Pendeta Jojor Pardede. 4. Pendeta Rita Borsiagian. 5. Pendeta Tupal Sitio. 6. Pendeta Joni Rumahorbo. Ketua Umum Sintua Sudirman Hutapea. Sekretaris 1. Sintua Dupik Boru Simajuntak. Sekretaris 2. Sintua Firdaus Siburian. Bendahara Sintua Okta Boru Sihombing. A. Seksi acara Koordinator Situa Bistok Datubara. Anggota Situa Sahapa Pahan. 2. Situa Rudolf Gultom. 3. Sondang Boru Pasaribu. 4. Peri Siahan. 5. Marlin Siahan. Seksi Multimedia Koordinator Situa Iwan Monang Sihite. Anggota 1. Opani Boru Malau. 2. Stefani Boru Sianturi. 3. Andre Sirait. 4. Chris Yanten Tambunan. 5. Daud Manulang. 6. Deborah Boru Siregar. 7. Dedi Simajuntak. 8. Denny Hutapea. 9. Devi Boru Sialagan. 10. Efrida Boru Tumanggor. 11. Elsa Boru Siahan. 12. Frida Boru Lumban Tobing. 13. Gidalti Sirait. 14. Gita Boru Pangaribuan. 15. Joy Raja Guguk. 16. Kanisius Silalai. 17. Kevin Sinurat. 18. Patar Manurung. 19. Rindu Agustina. 20. Simon Huta Soit. 21. Susi Boru Pohan. 22. William Siahan. 23. William Tambunan.
Seksi Dekorasi, Koordinator Nyonya Sinaga Hotma Boru Manurung. Anggota 1. Eprida Boru Simbolon, 2. Liah Boru Situngkir, 3. Yulisia Boru Siahan, 4. Lisa Boru Silitonga, 5. Murni Boru Manurung, 6. Hera Sihite, 7. Tiur Boru Huta Barat. Seksi Keamanan, Koordinator Situa Timbul Silitonga. Anggota Situa Pramel Siagian, Calon Sintua Heri Sinaga, Calon Sintua Manaik Sibagariang, Sintua Pagar Lomak M Situmorang, Sintua Victor Nenggolan, 6. Sintua Richard Siregar, 7. Sintua Polman Parulian Panjaitan, 8. Sintua Jaguar F Manurung, 9. Tim Keamanan Gereja. Seksi Perlengkapan, Koordinator Situa Eko Hutagalung. Anggota Situa Krisman Madamanik, 2. Sintua Ferry Tobing, Sintua Games Games Siahan, 4. Sintua Radot Sinaga. Seksi Konsumsi, Koordinator Situa Rospita Bur Sinaga. Anggota Situa Melpa Siahan, 2. Situa Mitra Sormin, 3. Calon Situa Kartika Bur Gultom, 4. Sintua Erida Bur Sinaga, Sintua Rosida Bur Siregar. Seksi Penerima Tamu, Koordinator Situa Sahata Manurung. Anggota Situa Resmawati Boru Manurung, kedua Situa Herdina Boru Neboru, ketiga Situa Nide Boru Sinaga, Calon Sintua Diana Boru Panjaitan, Situa Anton Sijabat, Simon Hutasoit Ketua Naposo. Ditetapkan di Jakarta Pendeta Resort AKBP Rawamangun, ditandatangani Pendeta Manapar M Panjaitan. Demikian surat keputusan dan lampiran pengurus. Hamu nami, inanami, anggi botonami, sudah panitia pesta Natal. Nunga dibegamu surat keputusan Pendeta Resort AKBP Rawamangun taringot tu kamu. Atau nama nukum anuaing di hamu di joloni akadongan sahuria na pungudison. Do di joloni Tuhata Yesus Kristus Raja Jalanapuna huriai. Na olo do hamu lantikonoton. Gabi panitia pesta Natal jalan na olo do hamu mameleho dirimuna mangaradoti akaulauni. Hobartu surat haputusan naung binigimunai. Molosongoni rohamuna dok hamuma. Au padita HKBP Rawamangun Resort Rawamangun. Ulantik mahamu gabi panitia pesta Natal. Marhite-hite goarni de bata ama. Doat goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doat goarni todi perbadia. Sai didongani de bata ama hamu mangulahun ulauni. Asamar sangap goarna marhite-hite pakobosyomuna. Didongani jala di pargugoi Tuhata mahamu saluhutna. Amin. Tauduti mamuse amu akamang dotinang majaha surat haputusan ima pengurus Komisi Beasiswa periode 2025-2027. Surat keputusan nomor 13/8/11/10/2025. Pendeta Resort HKBP Rawamangun menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, mengangkat Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun periode 2025-2027 sebagaimana terlampir surat keputusan ini. Dengan ketentuan, Komisi Beasiswa bertanggung jawab kepada Pendeta Resort. 2. Menyusun program kerja dan anggaran Komisi Beasiswa tahun 2025-2027. 3. Menyampaikan laporan kegiatan Komisi Beasiswa secara berkala kepada Pendeta Resort.
baik diminta atau tidak diminta. 4. Komisi beasiswa melakukan tugas sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP dan berlaku sejak tanggal ditetapkan. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dapat dilaksanakan. Ditetapkan HKBP Rawamangun tanggal 5 Oktober 2025, Pendeta Resort HKBP Rawamangun ditandatangani Pendeta Manapar M. Panjaitan STH MM. Lampiran surat keputusan tentang pengurus nanti kami panggilkan, harap ke depan. A. Pembina Pendeta Resort HKBP Rawamangun Pendeta Manapar M. Panjaitan STH MM. Penasehat 1. Dr. Pos Huta Barat. 2. Saud Pardede. 3. Profesor Dr. Otto Hasibuan. 4. Situa Dr. Tanti Manurung. 5. Togap Simangucong. 6. Nyonya Teti Panggabian Boru Situmorang. 7. Herman Sitio. 8. Situa Leo Hutapea. 9. Situa Jackson Pangaribuan, Ketua Para Hartawan ex officio. Pengurus Ketua Hotma Manurung. Sekretaris Bistok Datubara. Bendahara Ivana Sianipar. Seksi Pendataan dan Seleksi Situa Jeb Manurung Koordinator. Norita Nenggolan. Caroline Sinambela Situa Pikor Nenggolan. Seksi Pembinaan dan Monitoring Elizabeth Tobing Koordinator. Situa Nide Burusinaga Dr. Hotma Hutahayan. Lucy Simorangkir. Seksi Dana Sintua Jesina Boru Hutagalung Koordinator. Elis Tambunan Boru Napitupulu. Anita Tambunan. Dr. Maria Simajuntak. Bintang Tambunan. Elima Silitonga. Situa Linda Pangaribuan. Situa Anton Sejabat. Situa Rudolf Guldom. Seksi Pengembangan Situa Fernando Siombing Koordinator. Victor Panjaitan. Jakarta 5 Oktober 2025, Pendeta Resort HKBP Rawamangun ditandatangani Pendeta Manapar M. Panjaitan STH MM. Hamu amanami, inanami, anggi botonami sudah pengurus komisi beasiswa periode 2025-2027. Nunga dibegiamu surat keputusan Pandita Resort HKBP Rawamangun taringoto hamu. Atau nama nuku ma'anwain di hamu di jolo ni akadongan sahuria na pengudison do di jolo ni Tuhata Yesus Kristus Raja Jalan Napuna huriai. Na olo do hamu lanti konota gabe pengurus Komisi Beasiswa periode 2025-2027 jalan nolor hamu mamalehon dirimu na mangaradoti aku launi hobartu surat haputusan naung binegemunai melosongoni rohamuna dok hamuma. Au Pandita HKBP Rawamangun Resort Rawamangun. Huba bangkit jalahulantik mahamu gabe pengurus komisi beasiswa HKBP Rawamangun periode 2025-2027. Marhiti-hiti guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todde perbadia. Sai didongani debata mahamu mangulahun ulauni, asamar sangap guarna marhiti-hiti pakobosiomuna. Didongani jala di pargogoi Tuhata mahamu saluhutna. Amin.
mamusiamu tu hudulamu nabi. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, Raja jalan napuna huriai. Molate marohanami tuho jala pujion nami dogarmu, nunga dipabangkit jala dilantiko akar ruas ni huriam, na di bagasan sadarion gabi panitia pesta Natal tahun 2025, dohot pengurus Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun periode 2025-2027. Asima roham, lehomatoddim na badai margogoihon, jala marparbisuhi nasida asapolina diulan nasida ulauna. Lehon dohot haipason, hatoguon, dohot iras niroha mangaradoti sude ulauni di HKBP Rawamangunon. Tupahi masa luhut na niulan nasida, asa marparbue, jala marsangap guarmu, marhiti-hiti anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita, laos jongjong mahita. Tatangnya koma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan, do na solibasan na moliutus. Upasa tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asaho parahasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Puhai marohan nami marhite-hite toddim. Asalamut ada hami godang nislehon-lehon mitu kami. Asalam kir-kir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami dari Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma Harajon, saya saut malomoni roham di Banua Tongoon songon dari Banua Gijang. Leon matohami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togyo tu pangucunan, palua mahami sian pangago.
Ula mahamu di bagasan dame, colamu ma pasu-pasu sia Tuhan tade bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata mahu hina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de bata mahu hina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Amen. Amen. Komisi beasiswa biar ke depan, sama panitia Natal juga, biar kita di depan.